Уус Алданнааҕы идэлээх техникум базатыгар саҥа автодром арыллар уонна тротуар плитканы оҥорор дьоҕус собуот үлэтин саҕалыыр бэлиэ түгэн буолла. Тэрээһиҥҥэ кадры бэлэмниир, аттаран туруорар уонна идэлээх үөрэхтээһин министрэ Михаил Присяжнай итиэннэ Нам, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта, Дьокуускай куорат техникумнарын салайааччылара ыалдьыттаатылар. Салҕыы Ольга Шепелева сюжетыгар көрүн. Бу күнтэн ыла 2 400 квадратный метр иэннээх автодром бетоннай площадката улуус нэһилиэнньэтин автотранспорты ыытарга көҥүл ылар иһин итиэннэ техникум студеннарын идэҕэ туһайар дьарыктарын ыытар үлэтин саҕалаата. С прошлого года мы реализуем программу приведения в соответствие тех автодромов, которые есть у наших образовательных учреждений. В данном случае проект в Усть-Алданском Улусе был бы невозможен без участия улусной администрации. Мы очень благодарны. По сути, мы построили на принципах софинансирования этот соответствующий всем требованиям автодром. Техникум базатыгар арыллыбыт ирдэбилгэ эппиэттиир киэҥ-куоҥ автодром тутулларын улуус олохтоохторо бары күүппүттэрэ. Бу улууска соҕотох площадка үөрүүлээх арыллыытыгар итиэннэ техникум үлэтин-хамнаһын билсэ кэлбит ыалдьыттар санааларын маннык үллэстэллэр. Көрдөххө, оҥоһуута игин олох хаачыстыбата игин үрдээх үчүгэй. Онон Уһолдан улууһугар биир Соҕотох автодром буолан нэһилиэнньэҕэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ уонна бу оҕолорго сүрдээх туһалаах объект буолсу. Үөрүүлээх түгэни сэргэ ыалдьыттар техникум үөрэтэр базатын көрдүлэр-иһиттилэр. Производственнай линиятыгар хаһыс да сылын арбалет уонна пеноблок оҥорон нэһилиэнньэҕэ атыылыыр үлэтин-хамнаһын билистилэр. Итиэннэ саҥа үлэлээн эрэр быйыл Кытайтан тыласпыт күҥҥэ 8 тыһыынча тротуарнай плитканы оҥорон таһаарыахтаах миинин заводтарын үлэлэтэн көрдүлэр. Онтон техникум 26 улуустан мустубут, сүүстэн тахса оҕолорор толору хааччыллаах уопсай дьиэтэ эмиэ улахан хаһаайыстыба. Мин уопсайга общага туга буолабын, президенэ буолабын. Общага иһин-таһын туох тиийбэтин барытын көрө хайыы оҥоро сылдьабын. Бэйэм туохтарбар хозяйственнай сектордаахпын уонна заместителлаахпын. Хозяйственнай секторбар эттэхпинэ баран оҥорор. Баскыһыанньа айнаар субуотунньук оҕолор бары таххаммыт дружно барытын үлэлээн бүтэн бараммыт ыйбыт атаххаммыт иннэ футболлуубут таһырдьа. Онтон бэлиэ күн техникум сайдыытыгар туһуламмыт төгүрүк остуолунан түмүктэннэ. Быйыл агротехнологическай кластер диэн тэрийбиппит Суотту нэһилиэгин үрдүнэн. Агротехнологическай кластер образовательнай өттүн, тыа хаһаайыстыбатын переработкатын саҥа инновационнай проекттары барытын холбоон киллэрэн барытыгар төгүрүччү хас биирдии баар нэһилиэккэ баар тэрилтэлэр резиденнэр тиэстэ бары кыттаммыт бэйэбит прибыль ылыахтаахпыт диэн. Ольга Шепелева, Иван Охлопков, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.